Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member an, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, onora añára ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzote amanot rakók, ettefake de unity maze rakók. Onora me beri metali Allah céfa gorí dók, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián to ekkán Borma zubanor, Myanmar Now hoó de ekkán media, Borma zubanor. Hóbor yián de asé, añí goto macor maze malla tokriban añí onorare torjoma gorí dilam de endilla asé, yián hóboror maze uçí accíl goto macot. Hóbor óilde Rohingyar beci bura hóbor. Arkanor zominottú ziín Rohingya ókkol de asé, dáiyore Bangladecor zominor maze aiyóre refugee bani roiyé, itarar zaga zomin ókkol ziín táki Arkanor maze, iín de asé, military ókkole de asé, kobza gorí félaibolla, kobza gorí de asé, teng goríyore, military zomin banai félaibolla, hári loibolla buli itara de asé, parliament or maze meeting goijjé. Meeting ibar maze de asé, Arkanor hókumote yó sát diyé, parliament or maze meeting, parliament ot de asé, yián pass goijjé de, Rohingyar zomin ókkol seng gorí félon, hári loi félon, military zomin buli hoiyóre. Yián de asé tara zuite zuite de asé parliament or maze, Arkanor hókumot de, parliament or ziba, Naypyidaw maze area meeting goijjé de, ede de asé tara bekkúne mili zuli iba meeting goijjé. Ó Rohingyar zominore seng gorí hári loibolla. Buijjó né? Te yiánor babote de ede leké de, Rohingya ókkolor de asé zaga zomin, 771 or beci zomin de asé, Rohingyar zominore military ókkole de asé, military zaga zomin banaibolla hári loiyóre de asé teng goríyore, military zomin en hoibolla buli tara de asé en hoór. En hoibolla tara iba uggwá plan loiyé en hoór. Teng gorí féler en hoór de eriya. Rohingya zomin 771 or beci zomin, military zomin buli hoór de asé, military ye teng gorí féler en hoóre leké. Yián cúdu leké de Bangladecor maze táki goi de asé e Rohingya refugee ókkol. Itarar de asé lumuye óite, piyaye óite, sipaye óite, itara hár kisimor zedukkún annaga ókkol asé, iín bekkún hoó de cúñgi giyé goi, bekkún de asé itara mani hári félaiye. Itara elóm óite, itara tijarot óite, itara de asé insán óite, itara de asé fuain ekkán ziyán bóbiccot accíl, iín bekkún hárai félaiye de endilla hodún Rohingyare aijja de asé, military ókkole de asé, itara zaga zomin iín de asé Arkanor maze táki goi. E zaga zomin híinore de asé, military zomin buli hoór de asé, military de asé, teng gorí féler, en hoór de asé leké. Yián cúdu leké de Rohingya ókkolor 771 or beci zomin de asé, teng goríyore de asé, zalem military ókkole, military zomin buli hoór de asé, itara September or mac, goto giyé de September or mac, ahéri maze de asé itara, September mac de, goto September mac de October or ahéri foijjonto de asé itara uggwá cúwa sáti meeting goijjé buli, luwaiyóre meeting goijjé, mane maincé hoi no fare. Buijjó né, itara parliament or maze, ibar maze añí goto bar torjoma gorí diyé, yiánor maze lekkíl. Arkanor hókumote sát diyé, parliament or maze, Naypyidaw maze, Naypyidaw hókumot asé, itara bekkúne mili zuli, itara sur goríyore meeting goijjé de, e Rohingya zomin de asé, iín háriyore military zomin en hoibolla. Ziyán tara sur goríyore meeting goijjíl, yiánore de asé, Myanmar Now hoór de, e media iba eriya hóbor ziyán tu hoór, iba hoór de hondilla, yiánore tara ziyán sur gorí meeting goijjíl. Yián hoór de, e Myanmar Now media iye de asé, faiyé, en hoóre leké. E faiyére itara zahir gorí der hóbor maze. Yián cúdu leké de Mongdo cóoror elakar Andang, Minlue, Myosuji, Zammunya, Onsoping, e fara iín adde Butirongor elakar Allicong fara, Butirongor elakar Allicong fara, e Rohingya ókkolor zomin 718.87 ekor zominore de asé, military zomin buli hoór de asé, military de asé, teng gorí félaibolla buli de asé, itara faisala goijjé, mani mocuwara goijjé, en hoór. Buijjó né? Tóile yián goto macot añí de asé onorare buzái di dilla asé. Te ehón de asé itara iba military ókkol loi adde, Arkanor hókumot loi adde, Naypyidaw hókumot loi de asé itara mili zuliyore bekkúne, iba Arkanor hókumote thelai diyé, Naypyidaw hókumote de asé bekkúne mili zuliyore de asé tara e Rohingya dagi óiye de itara zominore de asé hári loiyore military zomin banaibálla, seng gorí félaibolla buliyore itara faisala goijjé de bútore bútore yián de asé, Myanmar Now hoó de media ibattú hoó de ibattú tuli ainné hoó de. Te yar baade de asé arekkán hóbor maze aró lekkíl de, ziín Rohingya ókkol dagi goi, ítara zomin íinore de asé, ére honikka pai no goríbolla, honikka gór no bañdíbolla, honikka zaga íinore kobza no goríbolla, Aung San Suu Kyi zomana maze de asé, Aung San Suu Kyi ye mana gorí dil. Rohingya ókkol táki óide zomin asé, ítara zaga zomin asé, ítara honikka, ítara háli izara gudó óite, ítara zaga zomin óite, bíça óite, alu zomin óite, honikka keti zomin óite, honikka inor kabza no goriba, híine durot tók. Zodi honikka inor kabza goródde óile, ítarare action luwa zaibo. En hoiyóre de asé, Aung San Suu Kyi de asé, íbaye elan dil de asé. Toi ehón military hókumotor maze de asé, Aung San Suu Kyir elan yíanoré fe gorí félaiye. Fe gorí félaiyóre Rohingyar hókum, mane Rohingyar zaga zominore hári loibolla, ítara bútore bútore de asé Arkanor hókumot loi de, ei Naypyidawr hókumot loi de asé mili zuli, ítara Rohingyar zomin zin nam dóijje, Andang, Mondhoharir maze Andang, Minlue, Myosuji, Zamboinna, Aunsaping, e héçe, e zin nam dóijje héçe adde, ar Busidongor elakar maze, Allisong, hóde Allisong farar de asé elakattu, 718.87 ekor zominore de asé militariye kobza gorí félaibolla ítara de asé endilla faisala goijjé hóde. Te Allah hefazot gorouk, incállah biiznillah, Rohingyar hók zodi Rohingyar ódde óile, incállah biiznillah, Rohingyar hók, incállah biiznillah. Rohingya zodi kucíc goródde óile, ettefake de unity zodi nizor hók olla buli kucíc goródde óile, bazi ókkol, onorar zomin, onorar zaga, onorar gór bari, onorar dec, añárar hók, onorar azadi, incállah biiznillah bekkín aibo, zodi añára mili zuliyóre Allar nam loire, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyí zodi añára kucíc gorí de óile, mili zuliyóre bekkún ettefake de unity ói, Rohingyar hók, Rohingyattu hámaha fa foribo, ítara ze torila goribo, military ókkole, Mog, Buddhist ókkole, ín honó dino tará hái no faribo. Lekin ekkán hotá, mor bái en, añára onora bekkúne buzíyo zaniyo, lekin añára goríbolla razi no óide. Añára nizor báiyor ducmon no buzí, báiye báiye añára de asé fosad no gorí, añára left ói gorí, mili zuliyóre bekkún ettefake de unity ói añárar hók olla buli lori. Zodi añára no lori de óile, bazi ókkol, añárar de, añárar de insánor hók ziyán oinno oinno koumor dila ziyán de asé, añárar ekkán thainta hók accíl. Hé, yían de foila hári loi félaiye. Yían hári loi genocide goijjé. Genocide gorí decóttu duñrai diba de, añárar zaga zomin zin asé, ínor uddá ítara kobza gorí félaibolla faisala goijjé de, bazi ókkol, buijjó né? Edika hotá óilde. Añárar zaga zomin zin asé, Rohingya ókkole hín uddá tará hái félaibolla. Military zomin en hoiyóre de asé tará kobza gorí félaibolla faisala loiyé de. Tóile ínor hál ki zano né? Ínor hál añára bekkúne mili zuliyóre, Rohingya zeddúkun asó, maiyafuain, morotfuain, burafuain, gurafuain, bekkúne mili zuli añárattu hók olla buli lora foribo. Zodi no lori de óile añárar hók de, insáni hók hári loi de yían bade yó, añárar zaga zomin zin asé, ín uddá tará hái félaibolla plan loiyé, hái félibo yó, bazi ókkol. Afosor maze añára ek báile ek báil no lori, bekkúne left ói gorí añárar hók olla buli lori, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, bazi ókkol, tóile añárar hók faiyum. Zodi añára zodi na ettefak óidde óile, agor dilla zodi añára zar zar gáte, aññí dhoóñr, uite aññí dhoóñr, aññí en hoilé, Rohingyar zaga zomin uddá saf gorí zaiboi, Rohingyar mani hók hoiyóre ar kiyamot aibár Rohingya koum de asé, uggúa koum hoiyóre duniyar maze oinno koum dilla gorí soli no fariba. Tolla hoóidde bekkúne buzí sinti óre bazi ókkol, hás gorí murubbi ókkol, nizor pablikore awaz do, nizor pablikore awaz do. Gulamittú azadi óiyore azadi zindigi goríbolla, azadi zindigi goríbolla dawot do bazi ókkol. Ar ín no, onorar zin gorór hín koume fakka gorí zane. Onora koumor hók olla goródde no, onora nizor feçolla de zaibolla goródde, oinno oinno decór maze zaiyóre onora settle ói baade. Ín fura koume zane. Ar dukabazi, dagabazi koumor loi no goijjó bazi ókkol. Onora koumor murubbi hísabe, onorare koumor murubbi no banaile, murubbi hísabe no banaileyó, onora zate nizore nize murubbi hoi dawa gorór, onora hók adai goró. Hók adai goró onora. Koumore hókkor awaz do. Koume goríbo, zan hon koume dibo. Onorattú diya no foribo. Onora sirif koumore ettefake de unityr rasta dehái do. Azadir rasta dehái do. Incállah biiznillah, Allar modot loi hoóidde, añára zodi murubbi zodi endilla awaz dóile zendilla Bangladecór Cek Mujibur Rahman, Allah yarhamu, híbaye awaz dile endilla zodi awaz dite óile, añárar murubbi ókkole incállah biiznillah Rohingyar hók hámaká Rohingya fa foribo. Buijjó né mor bái? Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre, añára bekkúne mili zuli left gorí Rohingya ókkol, bazi ókkol, añára hók olla buli lori zaiyum. Incállah biiznillah, zalem hókumot zetólla goríbo, gorók goi, Rohingyar hók no di no faribo, Rohingyar zominottú dá foribo ítarattú, zodi añára ettefak unity óiyore zodi lori dóile. Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.